Tziu Sadurru si ndi 'ogat su capeddu 'e conca e si fait su sinnu 'e sa ruxi. Totus càstiant fàcias a s'enna 'e crèsia e si citint in deretura cumenti bint is priorisseddas essendindi cun su ghioni. Calincunu timi timi si fait su sinnu 'e sa ruxi e totu paris is atrus puru faint sa matessi cosa. Avatu avatu is priorisseddas sighit una filera de piciocus a parti manca e de piciocas a parti 'ereta, totus 'estius a costumu sardu. In mesu, Antiogu, su maistu de ballu sardu, ddis donat is cumandus e dònnia tanti ndi 'ogat unu mucadori arrùbiu a froris de busciaca e si strexit sa faci, sempri a sa matessi parti. Is costumus funt 'estius de Foxinas, ca in bidda non nd'eus mai tentu. Dònnia annu, sa cida ananti Santu Jacu, Antiogu nci calat a Foxinas, ca ddui connoscit una fèmina chi tenit costumus e ddus lassat po dinai a totu is chi si ddus pedint, bastit però chi non tengant dannu. Antiogu ddu connoscit de diora e scit ca is costumus funt in manus siguras e ca totu a su prus, aintru de duas dis, agoa de sa festa, is costumus funt sempri torra in Foxinas, chene dannu perunu. A Antiogu ddi praxit a si 'estiri a costumu E dd'iat a praxi finas po andai a Sant'Efis, ma cun d'unu costumu de un'antra 'idda non fait. Dònnia 'idda chi andat a Sant'Efis depit tenni su costumu cosa sua. Po custu est sempri nendi a totus ca tocat a fai su costumu, cumenti ant fatu in Luxerras, ca inguni puru prima non ndi teniant, e immoi, invècias, po Sant'Efis no ammancant giai mai, impari cun is de Silianus, de Tasua, Casàrgia, Nùrgules, Aravonne, Barada, Simbiritzi, Serralonga, Maragonis, Tzinnigas, Foxinas, Aligàrgia, Farrancas, Scoa Molentis, Matzàraga e totu is atras biddas prus connotas de Sardigna. Ma Antiogu ddu scit ca su costumu no est cosa de fai in duas dis. Nci 'olit calincunu chi tengat bidea de cumenti podiat essi su costumu antigu de sa 'idda. Nci 'olit dinai po comporai s'arroba e nci 'olint fèminas chi scipiant cosiri. Tropu cosas nci 'olint e po immoi issu e totu is atrus tenint passièntzia e nci calant in sa scalera 'e crèsia totus 'estius cun su costumu 'e Foxinas. Cumenti lompint a sa 'ia si ponint ananti su carru de Basili e de su 'iu de tziu Sadurru e abetant, frimus cumenti stàtuas, finas a chi cuatru piciocus ndi 'ogant su santu de crèsia e nce ddu ponint in su carru. A palas sighint su predi cun cincu pipius 'estius de chirichettu e totu sa genti chi fut aintr'e crèsia, giai totu fèminas e sceti calincun'òmini. Candu su predi cumentzat a nai is pregadorias, is piciocus a cuaddu cumentzant a nci calai in sa punta pasciada 'e mesu 'idda e totu sa processioni sighit avatu insoru. Is ominis chi furiant in foras, anant'e cresia, s'aciungint issus puru a sa processioni e a giru de pagu tempus in pratza 'e cresia no ddu abarrat prus nemus. In sa furriada 'e mesu 'idda spàciat sa punta pàsciu e sa 'ia si stringit totu a un'orta, cumenti a unu impreddu, pròpriu acantu incumentzat sa punta a susu. Inguni su 'iu chi est traghendi su carru arrallentat su passu e sa genti chi est a palas stentat unu bellu pagu prima de nci passai totu in cussu strintu. Bessendinci inguni m'atobiu cun Luisu. Cumenti mi bit, si nd'acostiat cun d'unu bellu arrisu pintau in cara e mi saludat e mi fait, T'apu telefonau a domu tua aiseru, a mengianu, ma no t'apu agatau. E no ddoi furiu, dd'arrespundu. Seu dèpiu calai a Nuritzi cun Mialinu po unas cantu cumissioneddas. E ita mi depiast nai? No, furiat sceti po ti nai chi s'at coillau billetus de sa loteria. Mancu unu! Nd'iap'essi 'ofiu comporai atrus dexi, ma no ddi fait nudda. A it'ora est chi cumentzais a bogai is numurus? A is undixi, notesta a is undixi.